angasebenza ngabani, uSathane angasebenza ngabani ufeze isicebo lakhe. Lo uthe wayivula kancinci inhliziyo yakhe, uyangena uSathane amsebenzise. Oh yes. Kalomini wangena kuPetros, kalomini. Futhi wathi ungena kwakhe kuPetros, wangena wazimela. Kodwa uThixo wambona ezimele kuPetros, because kuPetros ngaphandle, kanti njengoba kuPetros ngaphandle, uSathane uzimele ngaphakathi kuPetros, wabonwa nguThixo. Hallelujah. And you confront uYesu. Zanga wabiyeka uPetros wahlala, waqala ngqo uSathane. Waye, wena Sathana, abumke. Hallelujah. Means that uSathane angasebenzisa nabani na, and most of the time umuntu osetshenziswa uSathane manothiko akazazi. Glory to Jesus. Wayefuna uthintela ukuthanda kukaThixo. Malibonga ngoba ayikho into ayizele uSathane emhlabeni ngaphandle kokuzokumela ukuba intando kaThixo mayingenziwe. Nazo cha ayikho into ayizeleyo. Malibonga ehlele nje umapha phambi kwakho, umane umlomo uphuma emlonyeni ujonge i-direction yakho. Kawuqala ngathi ufika kwi-right direction, uyahawula. Kawuqala ngathi ufuna uthetha into e-right, ayiqande afuna uthetha into e-wrong. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba iBhayibheli ithi bazalwane, incoko embi iyasonakalisa isimilo esilungileyo. Malibonke abankosi Yesu. Hallelujah. Nkosi, wayenza igama lakho. Nasi ungcwele bethetha ngayo. Ukuthandazelwa, ukuthandaza bazalwane. Uyabona ukuthandaza, uyathandazelwa ukuthandaza. Hallelujah. Yusi bazalwane bami, xa usiye ekuthandazeni ubangabuza uya ekuthandazeni. Malibonke abankosi Yesu. Uqala uthandaze njengoba usiye ekuthandazeni, uyahamba uye ekuthandazeni. Uqala uthandaze uya ekuthandazeni. Uthi Nkosi, ndicela ndiyokuthandazeni, ndicela undincede ndikwazi uthandaza. Hallelujah. Ngoba the minute ufika kwindawo yokuthandaza, ufika uSathane sele khona. Hallelujah. Uphethe everything, uphethe distraction, uphethe ubuthongo, uphethe everything. Ukuba xa ufika phaya akudistract, uphethe yonke into ephasi yakho, uphethe zonke nezinto ubuzibone nini uziphethe zilapha kuye. Ngokuthandazayo ufeza into ubuyibone nini. Hallelujah. Yiyo le nto xa uyayo uye endaweni yothandaza, umnyankosi ube nguThixo ngoba ndiyothandaza. Ngoba ndiyazi uba kwa amandla uthandaza afumaneka kuwe. Hallelujah. Andinamandla okwenza nayiphi into, I'm nothing kodwa Nkosi. Malibonke kukanisho bazalwane, until one day the Lord reveals the revelation. Ukanisho ndihambe nje lothandazana, ndivuka phethe inkobe lothandaza. Malibonke abankosi Yesu, kukanje kambali. Malibonke into yothandaza leyo yini madoda, ngoba into yothandaza seleyo. Hallelujah. Phinde ndivuke ebusuku, phinde thanda indawo seleyo ngoba amandi phela namandla ngarayiviwa nalento ndiyithandazayo. Sendikhetha ukuthi ufikelele Nkosi nalapho ungafikelela nakhona. Indiki uyaphilithi yoba ndiye kule ndawo kodwa ndithi uthini. Malibonke, ndiniki uyaphilithi yoba ndiye kule ndawo funeke ndiye kuyo. Ndiniki uyaphilithi yoba ndithandaze ngefamily yam. Ndiniki uyaphilithi yoba ndithandaze ngabantwana bam. Ndiniki uyaphilithi yoba ndithandaze ngabantu bonke. Kodwa hallelujah, ndisuke ndiphelelwe ngamandla, kodwa ngamandla suke ndivele ufikelele Nkosi. Kuthunywa mna nguThixo, mna ndithi uThixo. Hallelujah. Thixo uthuma mna uba mandiwenze lo msebenzi, mna ndithi uThixo. Uba makafikelele uThixo kodwa uThixo uthuma mna uba thandaza nangeziphathamandla, thandaza nangabantu bonke, thandaza
amandla aphelile. Sendithuma uThixo kodwa uThixo uthumele. Haleluya. Ngoba kukho maphambi kwam ondithintelayo uba ndingayenzi intando kaThixo, ngoba i-blessing is coming from intando kaThixo. Ngaphandle kwentando kaThixo akho mntu uzawufumana. Hallelujah. Come to the Yesu wayibeka njenge-foundation kumKristu wonke, ngoba lento is the foundation yomKristu wonke. Ngoba bazalwane, the first thing thandazelani ukuba mayenzeke intando kaThixo emhlabeni njengoba isenzeke ezulwini. And why ezulwini ushapando mitaka kabrosi wayazi uba kukhona ozawufuna ithinta, ngoba ezulwini akho nto ithintela intando kaThixo. The Bible says 24/7 uyathandaza besithi uyingcwele Jehova Thixo wemikhosi, uyathandazwa ezulwini akho nto unothintela ntando. Yona ndithi iBhayibhile emhlabeni mayenzeke njengasezulwini. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Empilweni yakho lokholo, you must know, sufuna uyibala, yazi uba kukhona omileyo ofuna uthintela intando kaThixo, not eyami intando kodwa kaThixo. Khona ni ngoma ntalentayo ethi mayenziwe intando yakho. Hallelujah. Oh, bazalwane, umthandazo wami, uyo Nkosi, umthandazo wami, uyo kodwa umthandazo wami ngoba mayenzeke intando kaThixo emhlabeni njengoba isenzeke emazulwini. Umthandazo wami bazalwane, umthandazo yamkela uThixo, Thixo ngeyami impilo, mayenzeke intando yakho. Hallelujah. That's why ndinalo icangwa ndilivile ukuba ndaziswa, ngoba yiyo le nto ndithiwe igama loba ndingumfundi. Glory to Jesus. Until ube ngumfundi, you cannot be an apostle until ube ngumfundi. Hallelujah. Vulitango loba ufundiswe. Ndingathi wengwele ndingalivali itango lokufundiswa. Hallelujah. Ndifundiswe neningayiqondi, ndifundiswe neningayi-understand, as long as isuka from your word. Hallelujah. Ndiyayamkela ngegama likaYesu. Glory to God. Hallelujah. Azalwane, it is not easy ukwenza izinto. Yiyo le nto iBhayibhile ithi ucela ubukumkani bakhe, kingdom of God, the kingdom of God, ukuba irulishe in your life, the kingdom of God.
ulawulwa nguThixo is the journey. Mara igift yinto efumaneka once uThixo angena emntwini, immediately into ezanywayo ngumuyingcwele igift uba mayiphume emntwini nayo izawusebenzela uThixo. Mara igift ayithethi ukuthi uyayenza intando kaThixo, ngoba umuyingcwele wandambulela ngenye imini wathi malibonke Nkosi Yesu, God can use, akasebenzisa nabani na, noba uphila njani, noba unjani, noba uyaribhela, noba ngumntu onenkani, God can use that person. Hallelujah. And Lord, ayithethi ukuthi uhamba noThixo, kodwa igift ekuye iyona nokwazi ubonzalwane malibonke Nkosi Yesu evutha ehlabelele eqinisa uThixo. After that umbone eribhela. Please, that ngena nabantu. Into bantu ayizange stop pha mhlawumbe uthi stop pha, ayizange stop pha because ngenye imini usathana ubhaqwa uMapostle Paul. Babonzalwane because malibonke Nkosi Yesu. Uyabhaqwa uMapostle Paul yemali yewena. Hallelujah. So ngoba lityutyuse nje malibonke Nkosi Yesu. Ukathi right up ngokufika lamaJuda kuni. Malibonke Nkosi Yesu. Suke ngoku asuka ngoba lityutyuse ngamanye amagama ngoku uMapostle nomzalwane lo nguPetros wenza into ebekumele bakayenzanga ngenxa yokuba kufika amaJuda, ngoba the devil always ufuna uba wenze into engeyontando kaThixo, ngoba ufuna ukuba uThixo ayibambe iblessing. No, ngafunda after thina ngentando kaThixo, ngafunda uyifi iBhayibhile ithi emva kokuba abantu becele intando kaThixo, hayifi iBhayibhile ithi, yeah, verse 2. Verse 2. And he said unto them, when ye pray, say, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, as in heaven, so in earth. Give us day by day our daily bread, and forgive us our sins, for we also forgive everyone that is indebted to us. This is very, very important. uYesu uzibeka izinto step by step. The first thing uthi uYesu funa ubukumkani bakhe, then ke ngo after ubufunile ubukumkani bakhe, after uyifunile intando yakhe, ubeke ngo sofuna isabelo sakho. Hallelujah. Ngamanye amagama uthi ziyalandelelana. Awukwazi ukuqala ngesabelo, kufuneka uqale ngentando yakhe. Then after ufikile entandweni yakhe ube sosithi ke ngoku, because I'm ready to receive my portion. Hallelujah. Because I'm already in your kingdom. I'm already ukuba ndisentandweni yakho, ndiyadada, ndiyatyupha-tyupheka entandweni yakho. Means that whatever noba ungasikelela ngantoni na, ndizayisebenzisa ngokwentando yakho. Hallelujah. Noba ikhona, noba usikelela ngendlu, ndizayisebenzisa ngokwentando yakho. Noba usikelela ngemoto, ndizayisebenzisa ngokwentando yakho. Noba usikelela ngemali, ndizayisebenzisa ngokwentando yakho. Noba usikelela nge-education, ndizayisebenzisa entandweni yakho. Whatever usikelele ngayo, ndizayisebenzisa entandweni yakho. Iyo le nto kufuneka uqala udigcwalise ngentando yakho, so that whatever ondinika yona ndiyisebenzisele enjongweni yakho. Hallelujah. Likhona bezalwane. Malibonke Nkosi Yesu. Nikawazi le nto bazalwane yentando kaThixo, it is very, very important kuThixo. Hallelujah. It's very, very important kuThixo ukuba abantu bahlale entandweni yakhe. Malibonke Nkosi Yesu. That's why abazalwane